Appat eqqissisimatinneqarnissaat inuussutissarsiutigalugu piniartut amerlanerussuteqartut kissaatigaat. Tamannali piviusunngussanngilaq. Massakkuugallartut perisimasakka aallaavigalugit tassunga killinnissamut piaarpallaarpoq. Inuugujoq, sapaatip akunnerani uani Qanorooq siulleq isiginnaarluarisi. Allarluinnarmilli sammisaqaqqaarallassaagut. Tassa illersornissaqarfiup Issittumi suliaqarnerata annertusarneqarnissaa Issittoq pillugu nalunaarusiami Danmarkimi Københavnimi ullumi saqqummiunneqartumi kaammattuutigineqarpoq. Issittumi illersornissaqarfiup iluani suliassat pingasut pingaarnertut annertusarneqassapput. Tassaallutik imartatsinni nunami silaannarmilu angallannerup nakkutigineqarnera annertusarneqassaaq. Nunap iluani qaammataasat atorlugit nakkutilliineq sakkutuullu akornanni attaveqatigiinneq pitsanngorsarneqassaaq. Annaassiniarnerit sukkanerulissapput. Avatangiisillu mingutsinneqarnissamut suliassat suliarineqarneri pitsanngorsarneqassapput. Ilaatigut nammineq kajumissutsiminnik annaassiniaqataanissamut mingutsitsineqartilluguluunniit suleqataanissamut nalunaartoqartalernissaa anguniarneqassalluni. Nunatsinni illersornissap annertusarneqarnissaanut ukiumut 120 millioner koruunit danskit naalakkersuisuiniit aningaasartuutigineqartalissapput. Nunarput illersorneqarnerulissaaq. Naalagaaffimmummi Issittoq pingaaruteqaleraluttuinnarpoq. Arktis har og vil fremover have. Issittoq maanna siunissamilu Danmarkimut naalagaaffeqatigiinnullu illersornissami pilersaarusiornermut pingaaruteqaleraluttuinnassaaq. Og for rigsfællesskabet. Umiarsuit ima ittut ataatsimik ilaneqassapput. Timmisartuaqqallu qulimiguullit qulingiluanik sillimasussanik ilaneqassapput. Derfor er det i nuværende Taamaammat Issittumi danskit nakkutilliinerat suliaqarnerallu annertusarniarlugu illersornissamut isumaqatigiissut malillugu ukiumut 120 million koruunit immikkoortinneqartarput. Aammali illersornissaqarfiup Issittumi sulinerani kalaallit peqataatinneqarnerulissapput, soorlu annaassiniaanerni attaveqaatillu atornerini. Silammi pissusiata allanngoriartornerata kingunerisaanik angallannikkut periarfissatigullu allatigut Issittoq naalagaaffeqatigiinnut pingaaruteqarneruleriartorpoq. Det er vigtigt for regeringen. Danmarkip Issittumi soqutigisani attatiinnassallugit annertusassallugillu sulissuteqarnissaa naalagaaffimmut pingaaruteqarluinnarpoq. Danske interesser i Arktis. Nunanut allanut tunngassuteqartunut naalakkersuisoq Vittus Qujaukitsoq Københavnimiittoq ualimut apersorparput. Issittumilu sakkutooqarnerup ukkatarineqarnerulernissaa qanoq isummerfigineraa pillugu aperiganni ima akivoq. Tassa siullermik uani illersornissamut ministeriaqarfik Issittumi illersornissaqarfiup suliai pillugit nalilersuineq ukiuni pingasuni kingullerni ingerlanneqareersimasoq ullumi nalunaarusiaq saqqummiunneqarpoq, taannalu naalakkersuisuniit soorunami pissangalluta imaat imarisaanut inassuteqaatinullu atuartussaassavagut nalilersorlugillu. Tamanna nunatsinnut qanoq sunniuteqassava? Tassa siullermik illersornissaqarfiup Issittumi suliai ukiuni aggersuni annertusiartuinnartussatut nalunaarusiami ilaatigut oqariartuutigineqarput, taakkulu pillugit nunatsinnut innuttaasunut minnerunngitsumillu Issittumi sakkutooqarnikkut suliassat tulleriiaarneqarnerat allatut pisussanngortussaassaaq, tamannalu ilaatigut oqariartuuteqarfigalugu nalunaarusiami uani saqqummiunneqartumi ilaatigut tamakkua sammineqarput. Nunatsinnummi taamatut illersornissakkut ukkatarineqarnerulerneq qanoq sunniuteqassava? Tassa siullermik illersornissaqarfiup nunatsinni Issittumilu sulineranut innuttaasut kalaallit akuunerulernissaat ilaatigut oqariartuutinut ilaavoq, ilaatigullu nammineq kajumissuseq aallaavigalugu aamma suleqataanerulernissaannik ilaatigut oqariartuuteqarluni. Aamma inuusuttut illersornissaqarfiup iluani akuunerulernissaat, ilinniagaqalernissaat aammalu kivitseqataanerulernissaat ilaatigut nalunaarusiami aamma tikkuarneqarluni. Taannalu Naalakkersuisuniit ilaatigut ujartornikuugatsigu iluarisimaarparput annerusumik innuttaasut illersornissaqarfiup suliaanut kivitseqataalernissaat ilaatigut tikkuartorneqarpoq. Suliffeqarfiup Amerikamiunit pigineqartup Exelis Servicesip US Air Forcep suleqatigilernissaa qilanaaraa. Pituffimmi sakkutooqarfimmi kiffartuussinissamik isumaqatigiissutip Exelis Servicesimiit pigineqarnera USA meeqqartuussivimmiit sapaatip akunerata siuliani aalajangerneqareersoq suliffeqarfik taama nalunaarpoq. Victrosip Exelis Servicesimiit piginnittup eqqartuussut tamanut saqqummiunneqanngikkaluartoq Amerikamiut sakkutooqarfianni kiffartuussinissani qilanaaralugu KNR-imut e-mailikkut allappoq. Kiffartuussinissamik isumaqatigiissut Exelis Servicesimut 2014-imi oktobarip qaammataani tunniunneqarpoq. Pituffimmilu sakkutooqarfimmi kiffartuussinissaq ukiup tullianit aallartittussaagaluarlugu. Taamatullu aalajangerneq eqqartuussiviup suliassanngortitseqqiisarfiup maanna atortussaajunnaarpaa. Nuuk Playgroundimi ullumi piareersarneri kingulliit aallarteruttorput. Qassimiuarnermi ulluni pingasuni aaqqissuunneqartussaq aqagu ullaakkut qulinut maani ammaanersiorneqassaaq. Inuusuttut aalisakkanik suliffissuarmi, filmiliorneq, aatsitassarsiorneq, sulisartoqarneq allarpassuillu oqallisigineqassapput. Tamatuma saniatigut kulturikkut assigiinngitsunik aliikkusersuisoqartassaaq. Sulisartut kattuffeqarnerata ukiuni 60-inngortorsiornerani qassimiuarnissaq nunani avannarlerni innuttaasut naapittarneranniit isumassarsiorfiulluni aaqqissuunneqarpoq. Taavalu qulequtarisatsinnut aappat ukiuni aalajangersimasuni eqqissisimatinneqarallarnissaat inuussutissarsiutigalugu piniartut 52 procentiisa kissaatigaat. Maannakkulli ilisimasat aallaavigalugit aalisarnermut piniarnermullu naalakkersuisup tamanna kissaatiginngilaa. Nunatsinni appat oqaluttuaannanngussanngippat Pinngortitaleriffik appat pillugit maannaqqinnaaq siunnerfilimmik iliuuseqaqqusivoq. Taamatullu nalunaaruteqarneq tupaallaatigineqanngilaq. Tassani uanga tupigiffissaqartinngilara maannakkut killiffigisarput ilumoorami ilungersunartupilussuugami. Pinngortitaq pillugu nunarsuaq tamakkerlugu suliniaqatigiiffissuup WWF-ip innuttaasunik misissuisitsineranittaaq paasinarsivoq inuussutissarsiutigalugu piniartut 52 procentiisa kissaatigilersimagaat appat piffissami aalajangersimasumi eqqissisimatitaalluinnalernissaat. Og det er et meget kraftigt signal til politikerne. Tamatumuleersersippaa inuit aningaasarsiornikkut pinngitsuuisinnaanngitsut allaat appat eqqissisimatitaalluinnalernissaat politikerinut kissaatigigaat. Også synes, vi skal have en total fredning af Lomvia. Eqqissisimatitsilluinnarnissamulli amerlanerussuteqartut kissaateqalersimanerat piniarnermut naalakkersuisumit piaarpallaarsorinneqarpoq. Isumaqarpunga atuisut ilisimasaat aallaavigalugit tassungarpiaq massakkut killissalluni tunngaviussaqarpallaanngitsoq. Soorunami takutissavaa imaassinnaavoq allatut aalajangertoqariasaartoq. Kisianni massakkuugallartoq perisimasakka aallaavigalugit tassunga killinnissamut piaarpallaarpoq. Appat pillugit Pinngortitaleriffimmiit siunnersuineq kingulleq pivoq 2013-imi, tassa ukiut pingasut matuma siorna. Taamanikkullu innersuussutigineqarpoq sivikinnerpaamik ukiuni qulini appat eqqissisimatinneqarallassasut. Silalli pissusiata allanngoriartornera ilutigalugu appat avannarparternerusimasorineqarput. Avannaani assorujorujussuaq massakkut apparparujorujussuaqalernikuugami, taamaammat una piumaffigisaqattaarparput aamma Pinngortitaleriffik tassannga ilisimatinneqareernikuuvoq, misissueqqullugu annertunerusumik timmiarpassuit avannaani misissuiffigeqqullugit. Aappanik eqqissisimatitsigallarnissaq Naalakkersuisup piaarpallaarsorigaluarlugu taamaattoq killilersuinerup sakkortusineqarsinnaanissaanut oqaloqataajumavoq. Piniakkat eqqarsaatigalugit taamatut killittoqarsimappat imaassinnaavoq ukiut qaammataasa ilaanni aalajangersimalluinnartumik piniagaaffiliineq taanna tikinneqarsinnaasoq aammalu nunatta ataatsimut sullinneqarnissaa eqqarsaatigalugu qaqugukkut timmissat sumiittarneranut nalunaarusiaq aallaavigalugu imaassinnaavoq qaammammi ataasiinnarmiluunniit piniartitsineq taanna takussuarput siunniunneqarsinnaasoq. Assammik arsarluni Amerikap nunavittaani unammersuarneri tullii Nuummi ukiut marluk qaangiuppata ingerlanneqariaannaapput. Nuummilu ingerlanneqassagaluarpata, imaluunniit unammersuarnerup ingerlanneqassagaluarpata, nunarput piareersimasoq Kalaallit Nunaanni assammik arsartartut kattuffianiit oqaatigineqarpoq. Unammersuarnerit 2018-imi ingerlanneqalerpata illorsuarni ukunani unammersuartoqariaannaavoq. Nunarpummi Amerikap nunavittaani assammik arsarluni unammersuartitsisuunissaminut periarfissaqarluarpoq. Nuno Lars Olsen sukkasuumik saassussanermi siulliulluni isertitsimmat. Ukiuni kingullerni marlunni assammik arsartartut kattuffiata sulissutigisimavaa nunatsinni unammersuartoqarsinnaanissaa. Nuannersupilussuuvoq aamma suliat imaannaanngitsut suliareernikuullutigit misigissutsit nuannersut assut aamma nukissanillu aamma tunioraasut pigilerlugit aamma nuannivippoq. Taavalu Minik Dahl Høegh. Assammik arsarluni Amerikap nunavittaani unammersuarneq sapaatiummat naammassineqarmat Minik Dahl Høegh arsarluarnerpaatut toqqarneqarpoq. Taassumalu nunatsinni tullissaanik unammerataarsinnaanissartik nuannaarutigeqaa. Tassa soorunami takutitsilluarniarsarisariaqassuugut aamma sungiusarluartariaqarpugut. Siunissami uani ukiut tulliuttuni sungiusarluariaarit qularinngilara aamma takutitsilluarumaarluta. Minutsi ataasiinnanngorpoq unamminerup naammassinissaanut. Argentinami unammersuarnerit sapaatip akunnerata siuliani ingerlanneqarput. Nuummi unammersuarnerit ingerlanneqassappata assammik arsartartut hundrede-ulikkaat ulluni qulini Nuummiissapput. Tamannalu piareersimaffigineqarpoq. Misissuinerit arlaqartut pigereerpagut unnuisarfiit, nerisarfiit, timersortarfiit, taavalu aamma allat suliassagut tamarmik misissorneqareeramik, taavalu aamma suleqatissagut maannamut attavigiortorpagut uuma aaqqissuussinissap pilersaarutaa tunngatillugu. 45-23-mik kalaallit ajugaapput. Amerikap nunavittaani pissartanngorniunnerit 2018-imi Nuummi ingerlanneqassanersut aasap ingerlanerani aalajangiiffigineqassapput. Taavalu aqagumut silamik ilimasaarut naggasiutigissavarput. Qaanaamiit Sisimiut tungaanut seqinnissaaq, illoqarfittaanili nuianerussaaq putsertarsinnaassallunilu. Pingasut qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Kilaata sinnerani Kujataanilu allaaqqinneroriarluni nuiassaaq siallilertassallunilu sumiiffiillu ilaanni putsertarsinnaassalluni. Kujataani kangisimmik suffarinngikkuni anorsarinngussinnaassaaq, pingasut 12-llu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tasiilami seqinnissaaq tallimat qulillu akornanni kiassangatinneqarpoq. Ittoqqortoormiini nuianerussaaq siallitsiartassallunilu. Avannamik avannaq kangisimmillu sakkortuumik anoraasuannguuttartumik anorsarinngikkuni sakkortuumik anorsarissinnaagassaaq, marluk arfineq-marlullu akornanni kiassangatinneqarpoq. Tamakkuupput ullumikkut ataasinngornermi nutaarsiassaatigut, aqagu tutsiuteqqissaagut, unnussiorluassamaarniarisilu.